Bocs o gemau Cwtsh. Gorffen y dwdl. Bydd angen 2 berson neu fwy i chwarae'r gêm hon. Bydd angen darn o bapur, pen neu bensil, ac amserydd fel stopwatch. Sut i chwarae? Cam 1. Gosodwch yr amserydd am 30 eiliad. Cam 2. Dechreuwch yr amserydd. Rhaid i bob chwaraewr dynnu llun siapiau a llinellau ar hap ar y papur nes daw'r amserydd i ben. Cam 3. Rhowch y darnau o bapur wyneb i lawr yng nghanol eich ardal chwarae. Cymysgwch y darnau o bapur. Mae pob chwaraewr yn cydio mewn darn o bapur. Os yw chwaraewr yn codi ei bapur gwreiddiol, rhaid ei gyfnewid ar rhywun arall. Cam 4. Gosodwch yr amserydd am 30 eiliad. Rhaid i bob chwaraewr gorffen y dwdl drwy ychwanegu siapiau a llinellau at y lluniau. Unwaith i bawb orffen, trafodwch y canlyniadau. Nawr, ewch i gael hwyl!